Ay mi ku Nuäär ɛ kɛl, kiɛ mi ku support wä Nuäär derɛ jal ala kɛl. Share message dan, share mi la lɛ di ni wän. Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl. Ɛ Nuäär a ci lɛl ɛ li̱w ɛ lɛm lɛm. Nuäär ɛ kɛl. Gɔaa ɣän cä bi, cä nɛmɛ cä bi jakä jäny ɛlɔ̱ŋ. Cä bi jakä jäny ɛlɔ̱ŋ. Ci mi la ŋäc kɔn ni wän. Sorry. Tɛ mi kurɔ play kä background. Tɛmɛ dhɔr ja cuŋä. Dɔ̱ŋ cä bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ a message dan kuɛ a mal share rɔɔn. Kɛ ɣöö ɣän go̱rɛ ɣöö bä ruac kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Bä rɔɔdɛ nyɔk ruac kɛ wut cɔal i̱ Pul Ja̱ŋ. Kä bä rɔɔdɛ nyɔk ruac kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ciɛ mɛ cä gɔ̱r kä message wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö tämɛ tɛm ya tuɔɔk cieŋni. Kä Riɛk Ga̱a̱c Kok. Gɔaa ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛmɔ bi tuɔɔk ɔ, ɛ responsible for it. Ɛ jɛn ɔ. Ɣän i̱ share message dan ɛlɔ̱ŋ. Kä rom ni kɔn la share yɛ thi̱n. Ko jɛn bɛ kulɛ cop kä kɛmɔ. Kä gaar da̱rɛ ti go̱o̱rɛ wä bä ruac kɛ kɛ ti. Riɛk Ga̱a̱c Kok, kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Mɛyuɔ Pul Ja̱ŋ. Share message dan, kɛ ɣöö bä dhil ruac kɛ kɛ gaarɛ. Mɔ one second. Oh, tɛm ga̱a̱ mi ku rɔɔdɛ play kä background. So, cie min cä lar cä bi jäny ɛlɔ̱ŋ, dhɔran kɛɛliw ɛ walɛ, cä bi lar malɛ, but malɛ. Kɛ wec Nuäärä jak käp rɔɔdɛ bum, jɛn cia liŋ, walɛ ŋotdɛ tɛ ko̱o̱r, tɛ ko̱o̱r kä Bentiu, jak ko̱o̱r gua̱thni diaal, ti kɔn dɔ̱ŋ tɔ ko̱o̱r thi̱n, ɛn ɛmɔ, kɛ ɣöö ci ko̱o̱r cɛ duth thi̱n, thilɛ mi bal ɛ lat. Kɛ ɣöö te kɔn ko̱o̱r. Ca bi lɛ lar ɣöö ŋut te na ko̱o̱r ɔ. But ɣän bä ruac kɛ gaar da̱ŋ rɛw. Share message ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi gaar da̱ŋ rɛw kɛnɛ supporter kiɛn. Ba ruac ɛmɛ bä lat ɛ ba liŋ ɛ kɛn. Ri̱t ɛ nhiam, bä kulɛ ben kä duŋ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Wɛ kä Pul Ja̱ŋ. Pul Ja̱ŋ, pan, mäni pan ɛ jɛ, ɣän cä ruac kɛ ji̱. Ka ruac kɛ ji̱ kɛ telephone, but cä ruac kɛ ji̱ gua̱a̱mɛ. Cä lar ɣöö yɛn, Nuäär ɛ kɛl. Pul Ja̱ŋ, ɛn täämɛ yɛn ɛ wur mi cɔal i̱ Turuk, kä Bentiu. Kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn in bi gaat Bentiu, ala gaat Nuääri, bikɛ ri̱w kɛ ciötdun. Kä mɛ kulɛ ruac kɛ ji̱, ji̱n Pul Ja̱ŋ, amäni yɛn, nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te kä Mayɔm. A ɣöö dhɔr Buli, a dhɔr Nuäärä. Canɛ lɛ ni nɛn ɛ walɛ. Mi ruac kɛ kɛ Pul Jaŋ. Ɛ ɣöö Pul Jaŋ cɛ mi tɛk kä position. Mi mɔ ci raan cop thi̱n mi dee raan wec tëë. Mɛ tɛ̈rkɛ mɛ tɛ̈rkɛ ni ko̱o̱th dhɔɔlä kɛnɛ ɣöö ba Nuäär ba coth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Jaŋ. Thilɛ duŋ kuäärä kiɛ duŋ wec mi tɛ̈rkɛ. Ciɛ yɛn gaarɛ lɛr ɛ kuɛl ɛ guiy bɛ gaarɛ buarɛ di̱t ɛmɛ kuɛl ɛ ka̱m kɔn ɛ. Kä lɛr kɔn ti panɛ jɛ puɔ̱ny ni ɣän kɛ ɣöö dee lat. Tɛɛ nɛy ti tekɛ kum Lual. I̱ tɛkɛ election mi kua ran ɛ kɛn kä lɛr kä wä naakɛ ko̱r rɛy lɔɔkä wä Riek Machar mi wee mi tɛkɛ thiecin kä Jubɛ kɛ nɛy ti kɔn kuɛ la election diɛn ba wä lat ɛ kɛn. Kä lat kɛ yɛ wi̱ni. Gat ɛn ji̱ lɛrä. Kuk yat te kä South Sudan te kɔn thi̱n. Ɛ lɛr cɛ ben ɛ lɛr ŋut ɛ kä ben ti wän kiɛ lɛr mi ca wee gua̱m dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn lɛr ɛ ŋi̱c kɔn ɛ wala lɛr mi dɔ̱diɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ga̱rä. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ta̱a̱ kula tekɛ naath ɛ. Cien tämɛ ba wee ɛ i̱ Nyandɔw ɛ i̱ Dɛn Tuaŋ ɛ i̱ Galuk ɛ Nuääri gari. Ok, gɔaa wee cial te wä na. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ji̱ lɛrä ɛ wee Riek Machar i̱ raan lɛrä. Gar kuay ɛ ŋa̱c kɛnä. Mɛ muɔc nɛy buar ni ɛ gari. Te mi ruac nɛy kɛ Pul Jaŋ, Pul Jaŋ ɛ ji̱n gat Nuäärä. Ji̱n gua̱a̱c yi cop thi̱n cia kuäär. Wuni tëë kɔn päl nɛ kɛ. Gari na la Nuäär gari. Nuäär kɛnɛ Nuäär kuɛ guic kua kɔn dɔl. Te mɛ Jaŋ cɛ rɔɔdɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Cɛ rɔɔdɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Thilɛ Jaŋ mi bi nɛn ɣä TV anymore. Thilɛ Jaŋ mi bi nɛn wuni ciɛ mɛ lat kɛ dho̱l tɛ̈t ɛnan. Te mɛ nɛy ti kɔn ba la̱th kä thurɛ. Ɛ Nuäär kɛnɛ tɛ̈t kɛ ɣöö ba ko̱r ɛn ba kulɛ tɛr. Nuäär kɛnɛ tɛ̈t ba la̱th kä TV kɛ ɣöö ba ko̱r ba kulɛ tɛr. Guɛcɛ wurɛ cɔal i̱ Paul Nam. A ɣöö cɛ rɔɔdɛ kual thiaŋ ni yɛnɛ. Paul Nam a ɣöö cɛ rɔ kual kä Jubɛ. I̱ cɛ ben Boor tɛm ŋäc yɛn a thi̱n. Ɛ? Tämɛ ni̱n kɛ ja̱l kɛ lulut ɛ nyiec naak Nuääri, nyiec naak Nuääri iruun bä bakä Bilpam. Ɛ tämɛ kɔn Junubin. Tämɛ Paul Nam jiö ja̱a̱ŋ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Tämɛ Nuäär bɛ yɛ ben. Jiö Pul Jaŋ tɛɛr ko̱r kä Bentiu. Jiö ji̱ lɛrä te ɣɔw kɛ election. Jiö tɛɛt kɛ yɛn tɛɛt kɛ yɛn Junubin. Lakin wiakä thurä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi tɛɛt kɛnɛ Nuääri bi kulɛ nyieny kä bi Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn bi kulɛ nyieny ka thɔɔyä. Kɛ ɣöö ji̱ liŋɛ gɔaa. Ci yɛn tɛɛt kɛ Nuääri ti kɔn yɛn tɛɛt ɛ ko̱r nɛɛni ti̱ti̱. Cieŋ ɛmɛ ca list ambassador ti kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mëë ca kɛ list nɛy ti kɔn mi̱th ni kɛn. Kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ except dholi kui̱ Jubɛ ti kɛl kɛl. Yɛn ni yɛn tɛɛt. Pul Jaŋ tɛɛr raan mi a jakä ambassador. Tɛɛr raan mi a ca moc kɛ wazir. Raar kuan nɛy ti kɔn li̱w ni kɛn kɛ Jubɛ kuak päl. Thilɛ. Kar gua̱a̱r kä mi kulɛ tɛɛr a leŋu. Mi ku gaat Nuäärä ba rɔ̱diɛn jakä ɣöö dee kɛ bi kulɛ li̱w in tämɛ a leŋu. Kuɛ mi la̱r dee yɛ ku la̱r kuɛ in tämɛ. Ci lɛl a tɛɛr ɣöö i̱ tɛkɛ kum mi gaŋi ɛn kum mi thilɛ kum miäk ɛ Jubɛ. A yiër a ŋäcnɛ mɛ. Yɛn tɛɛt ŋäc jɛ tɛɛt nɛy ti li̱ŋ ɛ thok Nuääri ti ba ruac mɛ ba liŋ liŋ ɛ yɛ gɔaa. Kua yuth wulony ɛ wee ca yɛn piny kä Jubɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Cieŋ ɛmɛ jɛn jiɛn ɛ kɛ nɛy ti 1 kɛ nɛy ti 50 nɛɛkɛ ti 50 tëë ti kä Jubɛ ka̱n ɔ campaign ni rɛy ria̱a̱c nhial ni. Nɛɛkɛ yup bä loc jɔn ɔ Malakal ɛ yɛn kui̱ nɛɛkɛ ɛn secret tɔ̱rɔ. Kui̱ nɛɛkɛ cuɔ nɛɛkɛ cikɛ ben ni kä Malakal yuɔkɛ bä luɔc jɔn ni kä Malakal. Cuɔkɛ luɔc ni kä Jubɛ mëë thilɛ ko̱r mi tuɔɔk. kual go̱r wä ba yɛ nyɔk use yɛn tɛɛt. Ba yɛ use bia nyieeny kɛ Nuääri. Ci mɔk jiök ɛ Pul Jaŋ ɛ bi nyieeny kɛ IO, IO ɛn diɛn. Ɛ ɣän Pul Jaŋ ɛ ruac mɛ cä bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Wurɛ. Guiy rɛydɛ gɔaa. Ku la wee yɛn ji̱ lɛrä. Yɛn dɔk. Kari cuɔrɛ na moc buar gɛɛrɛ. Ko mi ruac kɔn wuni ruac gɔaa ni jɛn. Täämɛ ba wee cikɛ luŋ na kueth. Ɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Ɛ ram mi di̱i̱t cieŋ. Ciɛ ram mi ro̱ŋ ɣöö dee kuëëni na wi̱c carä. But mi thuɔ̱k bä la mi wi̱i̱ wä la ri kueth. Go to hell. Mi wi̱i̱ wä la ri kueth in wi̱c ci Galuk ɛ lar i̱ tɛk kɛ dɔŋni ti ya̱r ro̱diɛn moc kɛ kumi dɛɛr pal kɛ na rɛy rɛ̈ɛ̈k kä lɛɛr. Wä lɔcdu. I don't give a damn about you. I don't give a damn about you. Ko banɛ wä ruac wi̱ni. Mi ci na ruac. Ti ror moc ɛ kumi dɛɛr kä lɛr. Riek Machar jakä thiec ji̱n ku gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn ku wä li̱w ɛ ciötdɛ. Ba wee ɛ Galuk, ɛ Galuk i̱ ŋu lar ɛ ɣöö nɔ i̱ dee ɣä Nuääri. Dee ɣä Nuääri di. Kä lat ni thuɔ̱k. Tɛ ram mi leny ŋä nhɔn Nuääri. Karɛ ɣän cuɔr na puɔl gari. A kumdun ni dɛɛr nan jɛn ɣän ku jal kä internet. Cuɔr na puɔl gari. Riek Machar. Nɛy ti kɔn li̱w gaat Nuääri ti kɔn li̱w kɛ ciötdɛ. Karɛ ni kɛn dee ciɛn gari. Cuɔr na puɔl gari. Ku la wä ɣän. Ruacdä a ŋot a kan wä kä Riek Gai. Tɛkɛ news ti jiet ya liŋ nɛy kɛnɛ. Yɛn weri gɔaa ni wee bia liŋ kɛnɛ gɔaa wä. Lar Jubɛ ma pen jɛ käp ɔl ɛŋu. Ma tɛkɛ nɛy ti thar Jubɛ wanɛ mɔ. Tekɛ kɛ kuakiɛn ti ro̱ŋ. La wa ɣɔn jɛ mäth ba rɔ gua̱a̱ jɔw ɛlɛ ŋu. Ɛ Jubɛ mɛ pen jɛ käp bɔ nɛy tɔ la ɣɔn ŋɛ ni jɛ mäth tɔ. Ciɛ wur cual ma biɛ. Ma biɛ ram mi lät mi gɔaa te nyuur ɛ wanɛ mɔ. Kar ram mɛ kum, ram mɛ ku ma biɛ dɛ rɛk ɔ ɛŋa. Ram mɛ te kä Jubɛ mɛ ɛŋa. Mɛ cɔɔr rɔɔdɛ raan a i̱ ɣöökɛ. Mɛ la yot gari ti kɔn tekɛ ma biɛ kä mɛ ɛŋa. Mɛ canɛ thar a ko̱rɛ. Ɛ nyaŋu kiɛ ŋa. Ɛ mɛ tekä Jubɛ mɛ. Mɛ lo̱w ɛ ba Jubɛ käpɛ. Mɛ la bi na bi luɔc jɔw thar ɛ a kä Jubɛ mɛ ɛ ŋa. Ku ɣän ɛ kulɛ bek kɛ dec. A bey dec bɛ jiɛn. Kä Jubɛ ɛ bɛ kä gat diaŋɛ i̱ bɛ bi nyieeny kɛ lɔw. Ɛŋu yan i̱ thar ɛ go̱r ɛ gɔaa ɔ kɛ raam ɛmɛ gaŋ na piny thar ɛ a kä Jubɛ mɛ. Ɛ kɔn gat rac wä thiecä. Kɛ go̱r wä banɛ thiec gɔaa nɛmɛ ciɛ yɛn nɛy ti kɔn te raar ɛ tämɛ la jiök ni ji̱ ɛ i̱ jɛ rɔl ma biɛth a la yuɔr ni yio̱w piny. Yio̱w bikɛ yuɔr piny kɛ ruɔ̱n kä ci raan mup ɛ leŋ ŋu. Ba wee Galuk, Galuk tëë kä gɛn i̱ ɣa̱c ɣöö i̱ cɛ wee ba biɛ. Wuni. Wuni Nuääri la li̱eŋ ɛ gɔaa. Ɛn jɛ lar wee gar kua̱k ɛ support mäni gua̱a̱ bɛ pek thi̱n ɛnɛmɛ banɛ tɛri kɛɛl. A cä rɔ mat thi̱n wala ta̱a̱ nänä banɛ tɛri kɛɛl. But gua̱a̱n wee bi na rɔ la thuɔ̱ɔ̱. Mɛ te thaarɛ a kä Jubɛ guɛnɛ tharɛ gɔaa. Mɛ pin a mupä kä niɛn te mɔ ca ɣɔn ɛ kɛn la juɔc kɛ ji̱ kumɛ bi na nyuur ɛ leŋ wä. Ɛ kɛ la nyɔc na jiö nyuur ɛmɛ. Ram mi la jiö na kuɛ yɛn ɛ yɛn wee liɛŋ yɛ gɔaa. Mɛ ne kɔnɛ ɛ kac. Puɔ̱ny kac ɛ jɛn thoŋ kɔnɛ. Kuɛ wa na ci na rɛ lä thuɔ̱k. Mɛ dɔ̱ma la yua̱t kä yɛ ji̱ kumɛ la barkɛ ni ro̱o̱diɛn. Bi liŋ ɣöö ca nɛmɛ käp, ca nɛmɛ käp, bi na rɔ nyɔk lo̱c jɔw. Ɛŋa la nyɔk na jiöl wä jɔw. Kä ram mɔ tɛɛrɛ ya kä Jubɛ kä cɔɔl rɔɔd ran a i̱ ɣöö ɛŋa. Kä Riek Machar ya yɛn. Thilɛ telephone, thilɛ nothing, thilɛ ŋu ram mɔ la jiöl na kä Jubɛ mɛ. I̱ luɔyɛ ni jɔw, i̱ luɔyɛ ni gua̱a̱th ta̱y nyuuri thi̱nɛ. Ɛŋa? Ɛ i̱ gar ti kɔn tekä social media i̱ la kueth kɛ na kɛn. No. Ma banɛ thuɔ̱k banɛ lar. Ɣän mi thiec ɣöö General Mabiɛ ɛ ji̱n position ti thi̱n thilɛ dɔ̱mac mi da̱k. Thilɛ dee mi da̱k, thilɛ ŋu mi da̱k, gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ kɛɛl kɛ ji̱. Pen ji̱ wä la yio̱w ni dɔɔk wä tɛrɛk bi rɔ nyɔk nyuur ɛ leŋ ŋu. Ŋa̱ la jiöc kä Jubɛ cu bee wä. Kä Riek Machar thilɛ telephone. Ku la ŋa. Thieen jɛ gɔaa, yɛn ɛ ti la ja̱a̱k yio̱w ti. Ti la jiök kɛ kɔn ɛ wanɛ mɛnɛ kɔn ji̱ ay ɣöö cakɛ nɛmɛ yo̱o̱ lɛl nɛ kä ti na nyuur ɛ gua̱a̱k kɛl. Ɣän i̱ guɛcnɛ rɛydɛ gɔaa. Wuni wec mi ci na ruac thi̱n ciɛ wec. Wec mi ca kui̱c cin ti thi̱n mi la liŋɛ te wä mi cualɛ democracy mi kuɔ la tekɛ kɛ party ni da̱rɛ wä. Ɣän te nyami a kä British tämɛ. Kä UK la kuäär opposition party la guɛc jɛ ni ciɛŋ. Kɛ wä bɛ gat nan ku la prime minister bɛ kui̱c cin bɛ waŋdɛ nyuɔth ni. Luɔtdɛ ni wee bikɛ nyieny? No. A jɛn democracy. Ɛ kual wee kual go̱rɛ ay wee. Kä ay wee kɛn i̱ cuɔr na thiec i̱ ŋut ti Mabiɛ mɛ te nyuur ɛ wanɛ mɔ. Nyuur jɛn baŋ wanɛ mɔ. La yɔr ni dɛ may kɛl ɛ tɛlɛk bɛ nyuur bɛ na yɔr kä raar. I̱ gaari kɔn i̱ ti mɛ ti nɛ ji̱ buɔ̱n i̱ da̱ wäl i̱ ni yɔr ɛ yopɛ. Yo̱ŋ wä kä. Ɛ wä yi wee Jubɛ. Ɔ bi wee Gatluak cɛ ruac kɛ jiäk a wër ci ruac nɛn kɛ ji̱ jiäk. Ɛn ji̱n Mabiɛ ram la yɔt ji̱ kɛ telephone cu yɛ go̱r bi nɛy discover. Cu yɛ go̱r bi nɛy discover. Ji̱n ɛ ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ cuŋä kɛɛl kɛ ji̱ tämɛ. Cu rɔ bi lɛ jakä ɣöö ba i̱ bi dɛl kä tuɔɔk. Ci ruac bä kulɛ lat ɛ tämɛ kɛ duŋ Riek Ga̱a̱c Kok. Cu ilät. Tämɛ kɔn mɛ gui̱i̱ nɛy wanɛ mɛ kɔn a Gatluakni. Thilɛ mi kui̱c nɛy yɛn tämɛ kä South Sudan mɔ. Ba lät ɛn tämɛ ba bi nɛy liŋ right now. Thilɛ ɣöö bɛ run bɛ cop. No. Ba lät ɛn tämɛ, ba lät ɛn tämɛ bɛ rɔ tuɔɔk ɛn tämɛ kenɛ ni pɛn piny ba nɛ jiök Gatluak ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk ni. Take it from me. So Mabiɛ move. Kä ramɛ mɛ la yɔt ji̱ telephone kä Jubɛ mɛ. Mɛ raan ay ɣöö mɛ. Ni rɔɔdu kɛ jɛ. Cɛ läni ji̱ kä mi gɔaa. Ji̱n Mabiɛ ci tekɛ support kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci tekɛ ciöt. Ci tekɛ ciöt mi ci ciöt gat deet. Ciöt gat wec duel. Ciöt wur mi cɔal i̱ Paulina Matip. Ciöt ŋa̱c ci tekɛ ciöt rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. But wun nuɔ̱ɔ̱rä la tekɛ ciöt. But wun nuɔ̱ɔ̱rä ma ci ciöt ɛ wee wee jiɛɛn kɛ one day yɔ. Kɛ mi thiäŋ mi duŋ tin mi cier ɛn ɛ mi cɛ la̱t. La jiäk ɛ bɛ thil mi ciec jɛ. Ɛ ɣän i̱ ji̱n telephone mɛ, I mean, dämaarɛ tɛrɛkɛ mɛ la wi̱i̱ yɔ̱ɔ̱th ɛ tɛrɛkɛ. Ba i̱ jiɔ nyuuri mɛ. Wurɛ car wi̱cdu gɔaa Mabiɛ. Ɛ ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ nuɔ̱ɔ̱ri cuŋɛ kɛɛl kɛ ji̱. Mäni nuɔ̱ɔ̱ri mi ci tekä ay ɣöö. Ɛ liŋɛ gɔaa Jubɛ nɔmɔ a thar nyiman pet. Ma ley kɛ language dee yɔ. Tämɛ ya na ŋi̱i̱c jiäk ɛ wur mi cɔal i̱ Bärɔn. Tämɛ yɛ dho̱l tetdä mi na wi̱cɛ nyɔɔk ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ ruacɛ nyiman. Tämɛ kɔn tin. Ŋuaŋ bi raan riet bi raan ilɛ wä laar. Tämɛ wur yɔal i̱ Bärɔn in a ŋi̱i̱c jiäk ɛ thok gaari. Tämɛ nɛ kɛ nyiman ji̱ mɛ gaari ci nɛ te duɔ̱ɔ̱r gaari. So Mabiɛ Jubɛ. Ɛn ɛ liŋ ni tuurɛ. Kä telephone mɛ la yɔ̱a̱t kɛ ji̱ mɛ. Ɛ rɔ käp cuɔ̱ŋ ni walɛ. We are aware of it. We are aware of it. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö ŋa. Kä ŋäcnɛ ɛ ɣöö ŋa ciɛ go̱r ɛ wä ba Jubɛ käp bä. Kä bɛ kä wäär bɛ wee. Jubɛ a ca käp. Kɛ cieŋ däär bɛ na jiö Jubɛ nɔmɔ, Jubɛ nɔmɔ ba käp, ba käp. Bɛ di yɔm yɔ wa wäär. Bɛ wee Jubɛ ca bi käp. No. We are getting tired of this. So Jubɛ ɛn a wä thi̱n. Ko thilɛ mi te jɔɔr kä ji̱. Thilɛ mi te jɔɔr kä ji̱ mi dee pen wä kä Jubɛ ɛn tämɛ. As far as we know. Thilɛ mi te jo̱o̱r kä ji̱ mi dee jakä wee Jup mi nan ciɛ dee duany kɛ ciöödu. Nothing. None. Zero. Based on what we know. Ci yɛn weri ni kɔ̱kiɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ma biɛ thil mi dee mi pen wä kä Jubɛ ɛn tämɛ ruac kɔn. Ba talpon a rik rik ɛmɛ. Mi la rik ni kɛr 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 kä Jubɛ mɛ. Talpon ɛmɛ go̱n ɛ tharɛ gɔaa. Talpon ɛ la ri̱ŋ kä Jubɛ rɛk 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 kɛ wäärɛ kɛ cieŋ däär bɛ na bi jiɔ Jubɛ ba käp kɛ wäär bɛ na bi jiɔ Jubɛ ya bi käp. Talpon ɛmɛ go̱n ɛ tharɛ gɔaa. Mi ji̱ ram mi intelligent, you know who. Ɛŋa ŋa̱c jɛ kɛ ciöt ɛmɛ cu ɛ gɔ̱r gua̱a̱mɛ. But mi ji̱ ram mi intelligent kuɔn Nuäär ɛ ram mi ɛ ca ɛ very smart, very intelligent. Ni ɛmɛ ci raan thok dee lɛ bi nɛ la ŋäc jɛ wee ŋa̱c ruac jɛ ciötdɛ. Cä ciötdɛ bi lar. But ji̱n ŋäc yiëë. Ram mi la yɔt telephone rɛk rɛk kä Jubɛ mɛ. Ma biɛ jiök kɛ wäär. Wurɛ ji̱n a li̱mni. Nɛmɛ bä tharɛ. Bä tharɛ. Ey. No. Ram mi la yɔt ma biɛ. Ba yɛ kulɛ bi yɔt telephone kɛ cieŋ däär. Ey, te mɛ kɔn ca wä te ji̱ buɔ̱n go̱r kɛ wä kä Jubɛ kä yɔk kɛ wäär. As soon as cia yio̱w jɛ ba gar mɛ wä jiɔ ji̱n cu wee. No, no. Go̱n tharɛ gɔaa. Go̱n tharɛ gɔaa. So my last point kua mɛ kä mɛ cä kulɛ gɔaa gɔaa mɔ Riek Gai Kok. A ji̱ lar mi a wanɛ. Te mɛ wut cɔal i̱ Bol Makuei. Ëë ci wä jakä ɣöö i̱ cɛ wä nyuur kä Padi̱ŋ. Kɛ ɣöö bi Gabal rɔɔdiɛn nä. Cikɛ li̱w pucɛ Gabal ɛn tämɛ. Kɛn ji̱ Nyirol County. But the worst is coming. But min kualɛ la̱r ji̱ tämɛ. Kɛ ɣöö cakɔ ŋa̱c ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bi ji̱ Nyirol i̱ bar ɛnä. Kɛ ɣöö bi tɛr cieŋ tämɛ ɛn tɛr jak ku ka̱a̱cnä. Kamä thuk duël i̱ da̱a̱r rɛw. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Tämɛ Riek Gai Kok mi cɛ lɛl. A jɛn ni nɛy ti cuali Ciɛ Mat Cuɔ̱w kɛnɛ Ciɛ Mo̱o̱. Ni ɛ kä area duŋ Padi̱ŋ kɛnɛ Riaŋ ba rɔ näk kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö jɛn ɛ wee Bol Makuei wee jakä ɣöö i̱ commissioner kä Padi̱ŋ. Ku la ɣöö Gat Gai Kok liŋɛ gɔaa. Bol Makuei cɔlɛ a wee kä Jubɛ. Kɔn ji̱ cieŋ cakɔ lar. Ci mɛ cɛ gat dämaar kɛnɛ gat nyimaar na cɛ kɛ wä nyääl lɔr baŋ. Ɛn tämɛ a ci bi ka̱a̱c kam Ciɛ Mo̱o̱. Kam Ciɛ Mo̱o̱ kɛnɛ Ciɛ Mat Cuɔ̱w. Mɛ kulɛ go̱o̱rä. Kɛ ɣöö dhɔr mi cuali Padi̱ŋ thilɛ dee kumɛ mia̱a̱ thi̱n. Ci caap cikɛ wä jakä muɔ̱ɔ̱c kɛ mäc. Cikɛ wä jakä muɔ̱ɔ̱c ɛ dɛy. Thilɛ mäc ri a ka̱m kɛ dɛy kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ pɛn kam Gabal kɛn kärɔɔdiɛn. Gat Gai Kok. Ciɛ ruac mi gɔaa. Liŋɛ gɔaa ruac lar ji̱ mɛ. Te mɛ dhɔl jiön ɛ ikɛ dhɔl dee ya nä pɛn. Gari. Cuarɛ te mi lat yɛnɛ. Cuarɛ te mi lat yɛnɛ. Ciɛ Mo̱o̱ ni mɛ kuanɛ tey. Especially kɔn nɛy dee i̱ duɔ̱ɔ̱r kulɛ bä tuɔɔk kä kɔ. Ci nɛy kɛ jiö mɛ kuanɛ tey yɛ canɛ mɛ tekɛ mɛ kɛnɛ Ciɛ Mo̱o̱. Ca wee ɣee. Ɔ kä nɛy ti cikɛ näk Ciɛ Mo̱o̱. Ram mi näkɛ ɛ Riek Gai Kok. Kɛnɛ wur mi cual i̱ Gatkeek To̱l Ciɛ. Cuarɛ tëë mi lɛlɛ ɛ bi na rɔɔdɛ kamnikiɛn. Ruac nɛy kɛ dhɔl every day. Ɛ ɣän ji̱ Riek Gai Kok. Mi nanɛ te rɛy lɔkä ɛ lɔw ɛ lɔw. Duŋ Junub cuɛ wee kap ni kä Jubɛ i̱ bi lɔw i̱ ba rɔ bi näk kɛn kärɔɔdiɛn, especially Gabal. Kur mëë ca tɛɛri kä Padi̱ŋ cieŋ i̱ mɔ bin kɛ naath ɔ ciɛ wee i̱ ci nɛy ti kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈kä Laŋken wala nɛy ti kɔn ti te kä Riɛŋ i̱ cikɛ dee wä kä Padi̱ŋ. No. Ɛ ɣöö lar ni yɛ thilɛ min tɛɛr Gabal lɛ leŋu. Te mɛ ku insist. Ci na cɔl. Ci na cɔl kä Makal cikɛ cu pul ti ro̱o̱n tämɛ. Ci yɛn weri kɔ̱kiɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa. Gat ga̱a̱cni riek mi ken yɛn a liŋ cɛ na cɔl i̱ pul ti ro̱o̱. Tämɛ cikɛ cop kɛ kui̱ mɛnɛ kɛ kui̱ Makal. Ikɛ wee ba wut mi cɔal i̱ Bol Makuei ala commissioner mëë cɛ wä jakä nyuur kä payam. Mëë nɛnɛ wee but puɔth thi̱n cieŋ ëë kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ i̱ ba bɛ reinforce. Bɛ Riek Gai. Guɛc jɛ ruac mɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r ni wä i̱ nɛnɛ i̱ bi Gabal ro̱diɛn ni. Inɛ mɛ bɛ lɔ pɛn wi̱i̱ Gabal. Okay. Bol Makuei cu cɔl. But mi ji̱ luaa. Ɛŋä yiëë wä ɛn dhɔr i̱ di̱n i̱ jɛn. Ɛ di̱n i̱ jɛn. La tet ku rɛy Gabal. Ɛ thilɛ ram mi dɔ̱diɛn a ku pee ni kä dhɔl ɛ iliw cieŋ i̱. Bol Makuei naŋ yɛ kä Jubɛ, naŋ yɛ Bor. Naŋ yɛ Bor. Ku ɛ Bor ɛ jɛn thar kumɛ. Ma ti thi̱n. Ma ci nɛy ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɔ cikɛ gat köörɛ te kä Yuay. Kä ciekɛ wurɛ ma tekɛ kuɔm ni da̱ŋ rɛw kä Jubɛ mɔ. Ɛ walɛ bɛ kum mi kɛ cieŋ däär bɛ kum mi yiëli bɛ la̱th i̱ raan a i̱ ɣöö kɛ wäär bɛ kum mi lual wä la̱th i̱ raandu. Ma ci nɛy ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛ ɣöö köö bɛ ken yɛ gɛr. Ken wee i̱ bi ca wurɛ mɔ lo̱o̱ bɛ wä kä Walgak i̱ walɛ bɛ wä kä Nyandit i̱ walɛ bɛ wä kä Dɛnjɔk. No, ken nɔmɔ ken yɛ lɛl. A nyuur kɛ kum kɛ da̱rɛ kum in dɛɛr kɛn a lɔŋ a nyuur kä kööbɛ kä thilɛ gat kööbɛ mi näkɛ a nyuur. But min jiäk kɛ duŋ nyirɔl raan ciɛ wä moc kɛ payam i̱ ɣööth i̱ kɔn ti mi ka̱a̱ lar i̱ ji̱ nyirɔl nɛmɛ ciɛ kueth kä kɔn Gabal. A wee di̱t nɛmɛ lɛl ji̱ Riek Gai Kok. Wecda la ruac ji̱n. Ku la wee mi di̱t ni jɛn. Ɛ wee ji̱n gat ga̱a̱cni riɛk. Wei la tɛn ni gua̱a̱m tɔt mi lo̱o̱k thi̱n. Wut cual i̱ Bol Makuei ɛ. Ɛ Gabal ɛ rɔ ca näk kɛ kui̱dɛ. Naŋ duunu. Naŋ duunu. Naŋ ni ɛ Bor. Kuäär i̱ nhial ŋot ɛ jälɛ wëë kä Padiŋ. Thilɛ ram mi gaak ji̱. Kuäär ci nɛy dhɔl jiö nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Ci nɛy dhɔl jiö a ci kac kam Cië Mook. Kɛnɛ Cië Mat Cuɔ̱w. Cä gɔaa kɛ kɔn. Kiɛ a ci kac ɛn ko̱r kam Cië Yɔl kɛnɛ Cië Läŋ. Mä kualɛ go̱o̱rɛ gat ga̱a̱cni riɛk. Kɛ ɣöö la gaŋ kɛ wec gat ga̱a̱c. Ɛ dhɔl kɔn ca nä. A ku peen thi̱n. Bol Makuei naŋɛ. Kuɛ cɛ bi te gua̱a̱nan for long time. No. Te mɛ ruac nɛy kɛ ji̱ cieŋɔ mɛ cakɛ wä nyuurɔ. Whether kɔn Cië Mat Cuɔ̱w kärɔ̱. Whether kɔn Cië Yɔl kärɔ̱. Whether kɔn Gabal kärɔ̱. Mɛ nyuur naath ɔ ɛ ɣöö wa ɛ na rɔ̱diɛn ci näk. Kɛ duŋ Junub. Gat ga̱a̱cni riɛk ɛ dieet. Ŋäc mi jiääk ɛn mi gɔaa. Bɛ dhil ca̱r kɛ nɛmɛ. But gat ga̱a̱c, now ji̱ Riek Gai. Ci wä too long. Ca ji̱ lip ɛ gaat nyirɔl kɛ guɔ̱ɔ̱m i̱ bäär. Mi go̱o̱ri ni jɛ ɣöö wec nyirɔl i̱ bɛ rɔɔdɛ näk, bɛ rɔɔdɛ jɔl i̱ näk. Ŋa̱c jɛ thil gua̱a̱th bi wä thi̱n run. Jiɛth bikɛ li̱w ɛ puc. But ci mi la lar kɔn ɛ kɔn diaal ɛ ɣöö Nuäär ɛ nation. Bikɛ li̱w kä bakɛ dap. Ɛ nyirɔl mi go̱o̱ri ni ɣöö bɛ rɔɔdɛ näk, bɛ rɔɔdɛ näk, bɛ rɔ näk puc. Kä bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Kä ŋa lɔ kä diaal ka guic. Te mi jiɔkɛ ni kɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Bikɛ jiɛɛn wi̱i̱ kuëë kiɛɛr kä kööbɛ ga̱rɛ gat ma kuëë mɛ banɛ wi̱c duɔ̱ɔ̱ra bi nɛy kɛ jiɔ no, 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 nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Bikɛ wä jiɛɛn ni ro̱l ciëŋ da̱ŋ ni kä wut ro̱o̱r gat ma kuëë mɛ banɛ juɔ̱ɔ̱ra ba jiɔ nyuɔ̱ɔ̱rɛ, nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ. A li̱p. Ɛmɛ te Riek Gai Kok ɛ. Ɛ tharɛ jal kɛ ni li̱eŋ ɛ gɔaa. Mi go̱o̱r ni ɣöö lɔ wä ben rɔ ni. A jɔl ni pär raar ɛ la jɛn. Cu Gatga̱a̱y. Bol Makuëy naŋɛ. Ci nɛ go̱o̱r. Ca yɛ go̱o̱r wul ka bal ɛnan ca yɛ go̱o̱r. Ko̱r ɛmɛ kuɛ kumdɛ la ɛ Salva Kiir mi ci nɛ yɛ go̱o̱r mi cɛ gaat ni kä Laŋken. Kuɛ la wee mi ti kɛ agenda. Kä wee ji̱ nyirɔl i̱ ro̱diɛn näkɛ. Okay. Thilɛ bakɔ nyɔk lär ji̱. Ko ŋa̱c jɛ message ti nɔm biɛ liŋ ba ji̱ jiök kɛ gat puɔ̱k ba̱a̱c ni ti kɔn tin pek kɛ mi̱ethdiɛn. I̱ kɔn i̱ kɔn kɛn kɛn ɛ ŋa̱. Ma nyuur ɛ wanɔ ya pek kɛ tet. Nɛmɛ my last word kɛ ji̱. Mi ti kɛ wei. Kä wee wei lɔɔkä. Mi ti kɛ wei. Kɛ wee nuääri. Gar gat däŋä ma woyɛ. Kɛ wee kɔn ram mi te kä county. Cakɔ ji̱ bi jiök woyɛ kɛ wee dɔ̱ŋ wee kä county kɛ buɔ̱m ni ba wä ji̱ kɛ buɔ̱m. Kuɛ la wee ram mi ci bi naŋ. I̱ wi̱i̱ moc kɛ county raŋä. Kɛ ɣöö bi naar kulɛ nä. Ey. Gatga̱a̱y ni riɛw woyɛ. Mi tëëkɛ buɔ̱m mi tëëk nyuurä kä Laŋken cä dee ruac kɛ ji̱. Bat ɛ ɣöö biɛ kulɛ moc county raŋä. I̱ kɛ ɣöö bi naar nä. No. No, Gatga̱a̱y, no. Ruac ma ciɛ thuɔ̱k. Mi ji̱ ram mi pay ben a jɛ ruac lat ɛ Gatga̱a̱y nɔ. Ba tɛk kɛ riet da̱rɛ in kieth ɣöö ji̱ ram pay ben ti bä nyɔk remind kɛ kɛ. Tɛk nɛy da̱rɛ di ruac kɛ kɛ nin. Cä ruac kɛ Mabiɛ. Mabiɛ. Tɛk kɛ talponi ti ciɛw ciɛw ti liŋ nɛy kɛ. Bɛ dɔ̱mac wi̱c yɔ̱t ɛ tɛrɛk thar Jubɛ ba jiɔ nyuuri. Ram mi la jiö Mabiɛ nyuuri mɛ. Mɛ te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ kä ca ciötdɛ ŋi̱cɛ. Guäni tharɛ gɔaa. Ko Mabiɛ tëëkɛ dee mi ro̱ŋ. Mabiɛ tëëkɛ wädɛ ber mi ro̱ŋ. Mabiɛ kua support nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cä lar wee Mabiɛ tämɛ yɛ ce̱tkɛ Matip, yɛ ce̱tkɛ Taŋginyɛ, yɛ ce̱tkɛ Gatdet, yɛ ce̱tkɛ Gatwec Duel, yɛ ce̱tkɛ a yiëë gat nuɔ̱ɔ̱rä kua support nuɔ̱ɔ̱ri diaal. But the question is, ramɛ mɛ nin kä Jubɛ mɛ, mɛ pen Mabiɛ jalɛ, ɛŋa? Ɛŋa? Ciɛ rɛ message mɛ go̱rɛ wä ramɛ mɛ pen Mabiɛ jalɛ. Banɛ tharɛ go̱rɛ gɔaa. Rɛwdɛ yɛn ji̱ lɛrä in case wä mi ji̱ ram pay ben. Kar cuɔr na moc buar gar. Jäl yɛn kɛ kum mi dɛɛr. Ite rial a rɔɔdun kä kɛ kui̱ election. Ɛ election diɛn. Ɛ ite nɛy ti bi nyieny i̱ lar kɛ jɛ i̱ ba lɛr county i̱ ba yɔ̱a̱t ma jɛ ite nɛy ti lar kɛ jɛ i̱ nɛ wi̱i̱ i̱ kun a rɔ prepare kɛ election. Ka cuɔr na pɔl gaar wec nuɔrä gaar. Kuɛ yɛ liŋ wec in a nyieny ɣä Nasir. Ɛn ɣöö lar thilɛ network. Ɛmɛ tuɔɔk kä Nasir kɛ all this month. Duɔ̱ɔ̱r ca liŋ ɛ kɛn. Kä wee ci na nyieny rɛy lɔk kä ka̱n ɛ liŋ. Kä wee ci na nyieny ɛ pan gak ka̱n ɛ liŋ ɛ lɛr. Ka riwä na pɔl gari. A wee Riek Machar jakä thi̱n ji̱n kä Jubɛ. Cia wi̱i̱ a liŋ. Ba wee ɛ cikɛ luk na kueth. Wa wuni. Guani ruac. Ɛ? Guani ruac. Cuɔr na pɔl gari. Ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Yɛn kɛ riet kɔn go̱rɛ wä bä lar yɛ walɛ. Mi ku agree kɛ kɛ luɔk kɔn kɛ wä ba share kɛ wä ba kɛ wä jɛ nɛy tɔ. Nuäär ɛ kɛl, ɛ nuääri ɛ kɛ ci lɛ nyiny kɛn kärɔɔdiɛn. Ci min cä lar Pul Jaŋ, Pul Jaŋ wurɛ ci guɔmɛ tip ciɛ guäl. Cu lɛl i̱ buɔ̱mɛ tɔt ɛmɔ. I̱ ɣöö biɛ kulɛ nyuɔ̱th nuäär mi jɛn i̱ gak kɛ ji̱. Ma ji̱n ci buɔ̱m ciɛ ji̱. Kuɛ puɔ̱t. Ko̱ran mi yiëë puɔ̱t. That's it. Mi kulɛ nyɔk go̱o̱rɛ leŋu. Ɛ? Mi ci guɔ̱m ti mi ciɛ cop. Ɛ jɛn puɔ̱t ɛnɔ. Mi tɛɛkɛ gar Jagɛy wala gar Ha̱a̱ni. Mi jɛn tɛɛkɛ buɔ̱m bä nyieny Pul Jaŋ. Jiöni ɛ wa̱a̱ gar ɛ ka yiëë. Ɛŋu tɛɛr kɔnɛ Nuäärɛ kɛl. Kä ji̱n thilɛ kum mi ku gaŋ ɛ Jubɛ. A yuɔr na puɔl gɛɛrɛ. Nuäärɛ kɛl. Kɛ riet kɔn dee la̱r yɛn ɔ ɛ ɣän bia tɛɛ mal. Banɛ li jɛ kɛ cieŋ ni diɛn mi tɛɛ mi ci rɛ ka̱a̱k. Dɛn Tuaŋ jathin bɛ yɛ la̱r lär. Nyalil jathin bɛ yɛ la̱r lär. Nyadɔw jathin, Nyadɔw lät ɛ la̱t mi gɔaa lo̱ŋ. Kɛnɛ Dɛŋ kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn la mal ben raar. Ɛ ci mɔ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn la wä raan ben. Nikɛ kɔr 24 hour. Lakin Dɛn Tuaŋ kɛnɛ Nyadɔw kɛ Nyalil, la̱t kɛ mi gɔaa lo̱ŋ ɛ kɛn lua̱k kɛ yɛ. Ɛn ɛmɔ tɔt ɛ ca mal liŋɔ. Ɛ dɔ̱ŋ ram mi cia la mal liɛŋɛ kä jɛ ɛ dɔ̱ŋ ɛ ɣän. Lakin nɛy ti ca ni̱n ya päl ɛ kɛn. Ɛnɔ ba yɛ mal a la̱r kɛ mɔ ci mal tuɔɔk thia̱k gɔ. Ɛn jɛ ɛn ɛ cie mal a la̱r kɛ jɛ yɛ kɛ ɣöö ɣän dɔ̱ŋ la wa ben after 24 hour. So ɣän i̱ bia ku te mal di̱n i̱ wei, Nuäärɛ kɛl. La̱r jɛ nɛ kɔn ɣöö naar ci näk kä message dämɛ na la̱r jɛ jɛ Riek Gai. Mi ji̱ ram mi tekɛ mi thia̱k kɛ Gargai ni Riek. Lär yɛ jɛ kä mi ji̱ ram thia̱k kɛ Pul Ja̱ŋ. Ka ri Nuääri rɔ ca näk gɛɛrɛ. Nuääri rɔ ca näk. Nuäärɛ ŋu? Nuäärɛ kɛl. Mi Nuäärɛ kɛl kä ji̱ mɔ yɛ kɛ tham Nuäärɛ ŋu? Nuäärɛ kɛl. Ɛ Nuäär ɛ rɔ cɛ näk. Nuäärɛ ŋu? Nuäärɛ ŋu? Nuäärɛ kɛl. Nuäärɛ ŋu? Nuäärɛ kɛl. Ɛ Nuääri cuanɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuanɛ na moc buar. I̱ bi Nuääri bi nyieny jɛn kärɔadɛ cɛ gɔaa. Ɣän i̱ bia ku te mal. Nuäärɛ kɛl.